Merhaba. Bugünkü bölümümüzde Cookie'nin bir gününe hep birlikte şahit olacağız. Cookie, 2 yaşında sevimli bir yavru köpek. Çiftlikte annesiyle birlikte yaşıyor. Annesinin tek yavrusu olan Cookie, günlerini oyunlarla, keşiflerle ve sevgi dolu anlarla geçiriyor. Cookie'nin çiftlikte birçok arkadaşı var. Bu konuda çok şanslı. Arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmekten çok keyif alıyor ve her zaman çok mutlu oluyor. Cookie, annesinin tek yavrusuydu. Bu yüzden annesi ona her zaman ayrı bir özen gösterirdi. Sabahları birlikte kulübelerinden çıktıklarında, annesi onu yanına alır, tatlı tatlı koklardı. Cookie de bu ilgiden çok mutlu olurdu. Çiftlikte annesiyle olmak onun için güvenli bir kucak gibiydi. Annesi yanındayken Cookie'nin kalbi her zaman sevinçle doluyordu. Cookie'nin çiftlikte birçok arkadaşı var. Bu konuda çok şanslı. Arkadaşlarıyla beraber vakit geçirmekten çok keyif alıyor ve her zaman çok mutlu oluyor. Arkadaşlarıyla oynadıktan sonra hep birlikte göl kenarında serin havanın tadını çıkardılar. Bir süre suyun kıyısında vakit geçirdikten sonra geniş gölgeli bir ağacın altına uzanıp dinlenmeye koyuldular. Günün eğlenceli anlarının verdiği tatlı yorgunluğu paylaşarak birbirlerine yaslandılar. Ardından birlikte çiftliğin yolunu tutarak akşamüstü huzurunu doyasıya yaşadılar. Cookie, akşam güneşinin huzur veren ışıkları altında annesiyle birlikte keyifli bir yürüyüşe çıktı. Yavaş yavaş etrafı dolaştılar, günün tadını çıkardılar. Ardından çiftliğe doğru yönelerek sakin adımlarla evlerinin yolunu tuttular. Cookie, çiftlikte annesiyle ve arkadaşlarıyla geçirdiği günün tadını doyasıya çıkardı. Sabah kulübesinden sevinçle çıkışı, arkadaşlarıyla oyunları, annesiyle paylaştığı sevgi dolu anlar ve akşam güneşi altında yaptığı yürüyüş, hepsi onun için unutulmaz birer hatıraya dönüştü. Bugünkü bölümümüzde Cookie'nin bir gününe hep beraber şahit olduk. Yeni maceralarda görüşmek üzere.